Martangiang mahitam. Dame ni debatan na sumurong siyan sa luhut roha. Imana mga ramoti ate-ate do pikira muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Donga sa haporsyaon barita na uli nagabihata ni debata di kita imana tersura di Yesaya 2 ayat 1 ayat 5. Alani Sion dang terbahen ausip jala alani Jerusalem dang olo ahu pepaman. Bema besar hati koran na songo sodang ni mataniari jala hatuon na songo sudu-sudu na marsigorgor. Jadi idaon niya kabang soparbi kumahati goramu jala salut akar raja hamuliom jala ikom magwarhon gorne baru sipawaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabi tupal hamuliaw ma ho di tangan ni Jehovah jala tupal harajaw ni tangan ni dibatam. Dang begwaran ni halak ko na tinadikot jala dang bedohonon na tutanom ha longonan ay gwaran na maho hasoluan ni rohak kudu ibana jala tanomi nang marharaja doho ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajaan tanomi ay songon riko ni duli-duli mangariri na berbaju songon nido riko ni akka anakmu mangalulyo jala songon las ni rohani panguli midanan yunina songon ido las ni rohakku las niroha ni debatan midahon. Ido sahana songon topik ni minggu tahun saluhut bangso marnida hati koran dohot hamuliau ni Jehovah. Donga saha persyaun di bagasan Yesus Kristus. Salah satu program ni Pak Jokowi di 2 periode presiden na sayuk dihatakan ima revolusi mental. Jalan namar laku lo hatai sahat tutikion nang sahat tungolu ni colma saliling nililing na merubah merevolusi mental. Lapatan na asa ikut berubah do colma, ikut merevolusi mental. Nama lasian ikon berubah merevolusi menjadi orang yang rajin. Na sering terlambat na so memakai tiki ikon berubah, ikon tepat waktu, disiplin. Murudangi korban. Naholan modum-modum ulun harus berubah menjadi orang pekerja, orang yang hidup naringkas. Nahola sitau majalo nguluna harus berubah, harus pemberi. Ima nanido na mudang naidove merevolusi nasoya beribadah nasoya pertanyaan ya harus berubah merevolusi mental. Perubahan dalam hidup tentulah yang diharapkan oleh setiap manusia. Alanya karena kita menyadari ima perubahan itu menuju yang lebih baik. Dusidetik kidui. Lausidu sada nataida di bagasat turpukon. Nabi Naimana ima menantikan oleh Israel dalam kehidupan yang berubah. Ido nakeng nataida nasida di tonga-tonga ni ima. Habuang Babel, si sudah habuang Babel
bahwa akan dijanjikan nak kaningani ima kabar keselamatan, kabar lasniroha, kabar selamat dari Tuhan akan menjadi nyata. Mereka mengalami kehidupan yang baru, sebuah bangsa yang merdeka, hala nau merdeka, harus iman akan merevolusi mental, berubah. Alani, bah ido nanido ni, siji saya di onop duduan. Bagaimana mereka menyadari supaya kita melihat dalam hidup ini, iman akan indonok ngani son halak nau merdeka dan bangsa natar buang be alai menjadi bangsa yang telah dimerdekakan, bangsa yang menerima imah pasu-pasu marhide dia meholong ni roha nau pinaluan di dewata. Hidup benak ngani Sion aku tidak dapat berdiam diri, dan oleh karena Yerusalem aku tidak akan tinggal tenang sampai kebenarannya bersinar seperti cahaya di nenak kalian. Namar lapata di hamak kadonga saha porsiaun di holong ni rohani di patah. Di holong ni rohani di patah napola naikuran ngani bahwa Tuhan telah melihat hidup benak ngani dan tinggal hohum dewata mernida Sion songon imanakai ngani inganan manang gabi sada naseta guare Sion mahaba harororo manang gabi sada inganan simbol baik suci manang simbol inganan di patang jala dan terpedana Jerusalem dan olo marnida imana kindang tarpopo mabbe ikku besar nama hati gora songo mataniari. Namar lapatan di hamak kadonga saha porsiaun bahwa Yesaya begitu teguh menyampaikan tentang pengharapan. Yesaya tahu benar tentang pengharapan di dalam Tuhan sehingga meskipun yang terlihat masih buruk, manang na tidak di bagasan keterpurukan alai neng dohonon na mata rohaninya melihat jauh ke depan. Berengon na niyan i masakap ni di batana duinggan bahwa Tuhan akan memulihkan. Berengon naman yan i manakin laho pay may mahon pemulihan ditinggalkan yang i manakin songon keluarga suami yang ditinggalkan menjadi suami negeri yang sunyi yang i manakin naung niko baron ne songon nama sihol songon pardonga saribyo. Alani dia makadonga saha porsiaon na pinabuan ni si Yesaya sa citong na dia me dinaung takas didok bangsa itu tidak akan disebut lagi bangsa yang ditinggalkan suami, bangsa yang sunyi, tetapi dinamai manaking bangsa yang berstatus yang memiliki suami yang hidup. Nah dia me pola didok bangsoi akan menyandang status baru yang dahulu molo didok nama saya bangso na terbuang matbuangan umat nasoaka naso nihaholongan, tetapi sekarang dipulihkan dihaholongi dibalua di batang. Lalu sido gak bisa ada mangalut na sida semangat nong dipulihkan dewata na sida nong roh dewata imana kadingin mengigil na sida mengembalikan kasih Allah sungguh tak terbatas. Allah selalu menjaga dan memelihara umatnya. Lalu di pasahat si Yeremia dia menyerukan keselamatan dari Allah sampai menyala seperti sulu. Alai dipengok do dakolan sekedar ima diaka holan barita buah-buah, tetapi diserukan ima diaka nama bigi supaya mereka menyadari mau melihat ima nakangani haluau ni bahasa-bahasa janganlah berdiam saja.
Tetapi hendaknya lah ikut menyerukan haluan nasa dewata ikut parsidohot nasida idu ulaon nan pinasa ni si saya asa sudi bangsoi merevolusi merubah hidup di perubahan itu nak kengani lomoro hani dewata status mereka harus dirubah menjadi status yang tampil beda yang hidup yang sudah dipulihkan paturuhon bangsa nabi na luang. Na parpudi dihamok kadonga saha porsyaon molo teida di son na pinasaha ni si saya. Nagidobarhon na ima sepasang mempelai. Nagidobarhon na bangsoi. Songon na taida na nidok di ayat 5. Yesaya menggunakan gambaran sepasang mempelai yang bergirang atas satu sama dengan yang lain untuk melukiskan kegembiraan dan kasih Allah atas umatnya. Yang masay tabu jala masay takasdo didok disi. Tabayakom rupani kerinduan di dalam hubungan ima olado didok hubungan suami istri. Ay songon rikko ni dodi mangaririt na berbaju songon ni do rikko ni anak mo mga lubiho. Jara songon las ni rohani panguli mida na nuida songon nido las ni rohani ibatam nido tabu hiyap man. Alanido molo taida di si manakengani bahwa umat Israel nung ima na nido na songon orwani nunga diririt na sida bahwa itu juga menggambarkan bagaimana supaya kita melihat ima perubahan yang baik dalam kehidupan di manusia, di keluarga tadi, huriata do di akana asing. Di situ nakanya ni diigil siya kita membangun, merenung, menjalankan dia may asa tarida halak ng takas, mangulo ng takas ita di bagasan pagkirimon di hatan di bata. Alanin amananay taida, tidak berdiam diri, tidak berhenti, tidak kecewa seolah orang menolak saat kita menyampaikan firman Tuhan. Apa sah may asabui kayo mabuan ay barun merubah orang lain, membawa perubahan bagi dunia ini. Namangihok molo dipaingot tita, minta Tuhan memberikan hati yang berbelas kasih sayang seperti hati Tuhan sendiri, agar kita dapat melihat seperti Tuhan melihat dan dimampukan bertindak selaras dengan kehendaknya. Alanita jaloma tu di bata asa diludita iman akingan itu di na tergerak namar basa-basa namar holong ni roha songo di bata na mangalihon kemampuan kita mengulahkan lomera songo parhoni Kristus Jesus parrohota. Sa disido berengota memiliki iman akan sakap dan rancangan Tuhan dalam diri kita jauh sebelum apa yang kita pikirkan. Alan sada ulan nabal gadodi ita ima pabuakon perubahani merevolusi dohot merpakirimon namangulu. Alan ima dia makadonga saha porsyao ni topik ni minggu tay. Salut bangso marnida hati koran dohot hamuliaon ni Jakoba. Marhiti na taulahon akadinggan basa dibereng jala di ida portibio mahati koran do hamulian ni Jehovah marhiti parange nai baru siak kita atong ima naing tacalahi jala ido ulota pasahaton lomoni rohani debata di bagasan holong na siat debata dapat tuduhon may ima halak ng mangulo hita di bagasak katikoran itu kata. Amin. Mauliati madiho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami marhiti hatam nabadi. Amin.